Ā, kia tau te rangimāriatanga ki waenganui i a tātou, he whakamoemiti kei te haere. E Ihowa ngā mano e te Matua, te Tama, te Wairua Tapu me ngā anahera pono me te māngai. Kia tutū iho mai anō koutou ki waenganui ki tēnei whakamoemiti o mātou, hei tātari ake i ngā kupu katoa e whakapuakina nei e mātou i roto i tō koutou nei korōriatanga. Ko koutou nei hoki te tīmatanga me te whakaotinga mai a mātou e tūmanako atu nei i roto i tō koutou nei korōriatanga. E Ihowa ngā mano, Tūāuriuri, whāioio, kī tonu te rangi me te whenua i te nui a tou korōria, ko te rangi tau torōna, ko te whenua to tūrangawaewae. Tēnei ahau tā koutou nei pononga te tuku atu nei ko ēnei o ngā reo whakamoemiti me ngā whakawhētai mō ngā manaakitanga katoa i whiwhi nei mātou i tēnei rā, mai tōna tīmatanga ā tārewa mai ki tēnei wā. Tēnei te inoi, te, te whakawhētai atu anō hoki ki a koe e Ihoa, nāu nei ko ngā manaakitanga katoa i uhia ki runga ki a mātou, Nau nei i tiaki, e manaaki nei i a mātou kia noho haumaru, kia noho āhuru tātou i roto i tēnei wā. Otirā tukuna mai ra ko tō Wairua Tapu me āu anahera pono hei arahi arataki nei i a mātou i roto i tēnei wā. Otirā, homai te tara o tō, tō hā, kia piki te ora, kia piki te kaha, piki te māramatanga, kia tau hoki te rangimāriatanga ki runga ki a mātou i ngā wā katoa, Matua Tama Wairua Tapu me ngā anahera pono, te māngai ki roto hei tautoko mai, āianei, ā ake nei. Āe. Āe, āe, ka tika. Ā, kia tū tautoko atu au i ō kupu e, e taku rangatira e Tema, nāu rā, ā, i tuku atu i ngā whakaaro pū o te ngākau, o te hinengaro, o tino, o te tangata, ā, i tono atu, ā, me te īnoi, ā, kau atu rā ki te hunga wairua kia tae mai, kia tatū mai ai, ā, ko ō rātou manaakitanga ki runga ki a tātou, ki te tangata i te mata o te whenua. Ā, ko koe rā i puta i a koe ngā kōrero, arā, ko te Atua e noho mai rā i tōna torona i te rangi, ā, oati anō rā ko tōna tūranga wā, ko te mata tonu o te whenua e takoto nei. Nō reira, e tautoko ake ana i ērā o ngā tino ingoa, ā, kia tau mai, ā, ki runga ki a tātou, ā, ko ngā hua nui o te ao wairua, ā, me te aha nei, Ā, e tika ana ko tērā ko te wāhi o te rangi, te wāhi e oki nei ngā mate, nō reira tēnei e tautoko atu ana i ngā whakaaro, i ngā mihi i utaina i o ōua ki runga ki te unga kua whetū ā-rangitia nei. Nō reira au e taukiri e te, te aroa ki a koutou kua rere, e rere i tō koutou haerenga, arā me te mārama kua tae atu rā koutou ki te torona o Ihoa, oti anō ki te kōria mārire nui. Nā runga i tērā, e ngā mana, e ngā reo, e ngā kārangarangatanga, puta noa, huri noa te motu, tēnā koutou. Nau mai rā ki te koromako o Taranaki e tū nei, ko te manu korimako tēnei e wātoro atu nei ōna parirau. Hoi anō hei raupī, hei manaaki ake rā i a koutou ki ngā kupu kōrero ka puta i a Puke Te Wānanga i tēnei wā. Ko Te Mehemi tērā e kite ake nei tātou, ana kua tae mai hoki rā tēnei o tātou a Eruera, ā, kei konei hoki a Te Aroha, a Broughton Pue. Wē anō, kia huri atu au ki a koe, ā, e Eruera, ā, kua tau mai nei, Eruera Rerekura, ā, wē anō, tēnā koe e hoa, kua tau mai nei ki waenganui i a tātou. A konei pea kia tīmata aku pātai ki a koe, engari i mua atu o tēnei kupu whakamārama e te iwi, ko te korimako o Taranaki tēnei e pāpāho atu nei ki a koutou. E aha te kaupapa? Aweno, ko te reo o te uru te kaupapa. Ko te reo o te uru, koia tērā te pātaka tuku pūrongo i a te wiki mane ki te taete, ā, kua tae mai ngā kaipūrongo i tēnei wā ki Wanganui i a tātou. Nō reira, ko te pātai tuatahi, kei Wanganui, ko koe te matakanui o Wanganui, tērā takiwā e Eru, um, e aha te take kua, kua mahi tahi koe, kua mahi atu koe ki te karere i ngā rā o mua? He aha te rerekētanga o tēnei mahi ki tēnā mahi? Kei a koe. Tēnā koe Rauru Otinō, ā, tēnā koutou katoa, koutou e mātakitaki mai nei ki te korimako Taranaki. Āna oki rā, pātai pai, ā, tino pai tēnā e Rauru. Um, ko te tino rerekētanga o ngā mahi um, ki te karere, um, ko taku tūranga ki reira, uh, e kai, uh, kei roto au ā, kei roto, ā, ko te nuinga o ngā mahi, ā, e, e tō mahi tōrangapū, nē? Ā, ko ngā mahi i roto i te whare pāremata, ā, koirā ko te nuinga, ā, kōrero atu ana ki ngā minita, ā, me ō rātou kaupapa o te wā, ā, ngā pūrongo ka puta mai i te whare pāremata, ā, Koirā te, te nuinga o taku mahi. Me te mea anō, he kairīpoata ā-rohe ahau mō Te Whanganui-ā-Tara, um, e hāngai ana ki ngā kaupapa o roto o Taranaki whānui, uh, ki Te Whanganui-ā-Tara. Uh, tae noa atu rā ki te rohe o uh, Ngāti Toa Rangatira. Um, ki te, āna, ki te kōrero, ki te tūtaki i ngā tangata, ā, ki ngā kaiārahi ā-iwi huri noa i Te Whanganui-a-Tara, ana tae atu rā ki te rohe o Manawatū, Whanganui me Taranaki, i te mea e kai rīpoata ā-rohe hoki mō aua rohe rā. Ā, oti noa mō te nuinga o te wā ka noho au ki te taku tari ki Pōneke, ā, i ētahi wā ka, ka whātoro atu au ki te whare pāremata mō ngā pūrongo tōrangapū. Mm, tēnā koe, e Ruere, tino pai ērā kōrero. I te mea, uh, i ngā rā o mua, e mahi ana koe ki te karere, uh, ko tō, te nuinga o te wā, ka kite rā te tangata i a koe i te whare, uh, uh, paremata tonu. Ana, koirā ko ngā take tōrangapū. Āhua rerekē, ā, ehara i te mea ko te take tōrangapū anake a ngā mahi ki ngā rohe o Wanganui, ā, me kī e iti noa iho ā, ngā take tōrangapū minita nei, ana ka tū ki, ki roto i te rohe o Wanganui. Ā, me i ngā rā o mua, ko tō rohe, ko Wanganui, ā, ko Te Wanganui-a-Tara, Ngāti Toa, ētehi wā ka peke atu ki Manawatū, ana, ki, ki Wanganui hoki. Nā, Manawatū. Nā runga i tērā ka rere atu au ki a koe e Tema, e taku rangatira. Tema, ko koe hoki mahi reo irirangi i roto i ngā tau kei konā tonu, kei, uh, uh, kei Te Ore FM, Rangitāne. Engari ko koe hoki i haere mō te wā, mō tētehi wā, ana ki te ao, ki te mahi mō Whakaata Māori. He aha te tino rerekētanga ki a koe mō ngā mahi Whakaata Māori me ngā mahi a Te Reo o Te Uru? Tēnā koe e Rauru, otirā tēnā tātou te whānau o Te Reo o Te Uru. Uh, ko tai anake pea te, te tino rerekē, uh, ko te aronga matua, ko te aronga nui o ēnei o ngā pūrongo mō Te Reo o Te Uru e hāngai pū ana ki Rangitāne. ki te rohe o Manawatū. Ā, ko ngā pūrongo i whai nei au, i whai nei ahau i raro i te kāea, te ao Māori anō hoki, ā, he whānui tonu, he whānui te hāngai ana ki ngā iwi katoa o te motu, ā, mai te hiku o te ika tae rawa atu ki te punga o te waka o Māui. Ā, nō reira, koira ko te, te takiwā, te rohe whānui, o ngā rohe whānui o te motu. Um, I haere au ki waenganui i a rātou ki te kohikohi, ki te kimi haere nei ngā kaupapa. Nō reira, koira pea, ko te tino uh, rerekē o ēnei mahi, ko ngā kaupapa katoa, nā, e, e, e aro tōtika atu ki te, te rohe whānui nei o Manawatū, otirā, ngā iwi maha o Rangitāne. Mm. E ka tika hoki ana kei roto koe i tērā rohe o Manawatū, Rangitāne. E uru mai ana a Ngāti Apangāwairiki, Ngāti Kauwhata, aua nui ngā iwi kei reira. Nō reira, engari ko te pūtake o tō kōrero e mea ana ko ngā kōrero e hāngai pū ki aua rohe rā. Ka pai e te mana, kia rere atu rā ki te maunga tītōhea ki Taranaki i tēnei wā. A, ko koe tērā ko te manu kaipūrongo e a Te Aroha. uh, o tērā takiwā o Taranaki. Kāti, uh, ko koe e, e tauhou ki ēnei mahi, nā, ko, ko Eruera, ko Tema, kua, kua taunga uh, ki ngā mahi kāmara, ki ngā mahi pouaka whakaata nei. Uh, e aha te, te wāhanga ki a koe? E aha ngā wheako hou kua ako nei e koe i roto i tēnei mahi? Ā, tēnā tātou, ā, e, e te tīma, otirā koutou e whakarongo mai ana, e mātakitaki mai ana ki tēnei o ngā whakaaturanga e mihi ana, ā, ki a koutou katoa. Ā, hei whakautu i tērā pātai, ā, ko ētahi, he nui tonu ngā wheako, ā, kua wae, ā, e au, kua mau ki taku kete me kī, ā, pēnei, ā, me te uiui i ngā, ā, tangata rerekē, ā, taitara rerekē, ā, pēnei, ā, i ngā tangata nō te kāwana, te whare o te kāwanatanga. Ā, he wheako rerekē tēnā, he wheako hou hoki, ā, kua mau nei, ā, ki taku, ā, kete me kī. Ā, te huri mai tērā taiao, ā, i tērā taiao, ā, uiui ki tētehi taiao, ā, uiui pēn, anō nei, ā, ā, e tia nei he, ā, he kura, Ā, he rerekē rawa ngā taiao me kī. Ā, nō reira ko tāku kua whātoro atu ki, kare, kare i te ā, tino mōhio mēnā kua whātoro atu ki ngā mea katoa o te ao, ā, ā, pū, ki ngā pūrongo katoa o tēnei ao, nā te mea. E tika ana te kōrero, he pīpī manu tonu tēnei ki tēnei ao, nō reira kei te ako tonu au i runga i tēnei hīkoi, engari ā, he, kua whātoro atu au ki ā, ngā horopaki rerekē me kī, ngā, ā, ngā pūrongo ā-kura, ā, ngā pūrongo o te whare kāwanatanga, ā, ngā pūrongo o ngā whānau, ā, ā-whānau, ā-hapori, ā-iwi hoki, ā, ērā mea katoa he rerekē. Nō reira, ā, te kite i te āhuatanga o te uiui tahi ki ērā taiao rerekē, ā, he hou katoa ērā, ā, wheako ki au. Nō reira, ā, kua noho mai ērā, ā, wheako ki au hei hoa haere me kī, ā, i roto, kaua i roto i ēnei mahi anake, engari, ā, i roto i aku mahi haere ake nei. Nō reira, ā, ko te uiui pea i ngā tāngata, ā, Kua kite au i tētehi taira rerekē i roto tonu i au. Ā, nō reira, koia pea te wheako nui ki au, ā, ko te noota'i ki, ā, ki te apori, ki, ki ngā iwi me kī, ā, kaua ki Taranaki anake engari ngā mea ka ku'u mai ki, ki roto i a mātou, ā, te noota'i, te, te waka wanaunga tahi atu ki a rātou, ā, tangata ki te tangata. Mm, koia pea hei wheako, ā, matua māku. Ka pai, nō reira ko koe hoki te pīpī manu o tēnei unga, awe nō ana e ako haere nei, ana e wai ake nei ngā tapuwae o ngā tokorua nei. Koe nō e Riwere, Rerekura, Te Maheme, Te Aroha Broughton Pue, koia tēnei ko te Pupuke te wānanga, te Korimako o Taranaki 94 ka waru te iarere e pāpāho atu nei ki a tātou. E kōrero ana e te iwi, ā, mō tēnei o ngā tino hōtaka e kīia nei ko te reo o te uru. Ngā pūrongo mane ki te tāite ka puta atu ki runga i a koutou mā te huarahi o te Pukamata. E Uera, kia hoki atu au ki a koe e hoa, ā, he aha ētehi atu o ngā rerekētanga te kapo pūrongo, ā, ko te tikanga taku pātai, awa, ā, ki Te Wanganui-a-Tara he taone, ko te taone matua tērā o Aotearoa, Waipara. He aha te rerekē, o, he aha te rerekē e hoa o, o te kapo kōrero? E, e kaha nō tō tātou iwi ki te tuku kōrero ki a koe, o ka āhua whakamā i ētehi wā, ērā āhuatanga. Kōrero mai. Mm. Um, mai te tīmatanga tae noa atu rā ki tēnei wā, um, te āhua nei, kei te, kei te tuku mai uh, ngā mema o te hāpori, ngā tangata o te hāpori, uh, ngā pūrongo pāpāo kia wae atu i tētehi kaupapa māku. Uh, nō reira, koira tētehi mea tino pai ki au, kua, te āhua nei, kua, kua rata mai um, te apori o kōnei o, o, o Wanganui ki te tuku mai o rātou kōrero. Um, i au e, e tono ana uh, ki te kōrero ki te uiui uh, te pou tupua ei tauira, um, kāre rātou i, i whakaae ki ētahi atu uh, kaitono um, rōpū uh, pūrongo me kī rā ki te uiuitia rāua. Ā, ko au anake. Ā, nā, e tohu tērā kei te tino whakapono te āpori o kōnei o Wanganui, arā, ki te reo o te uru, ā, me ā mātou nei mahi. Ā, i roto i te Wanganui ā-Tara, i au e mahi ana mō te karere, ā, i a ua rerekē anō, mō te, ko te nuinga o te wā, ā, ka tuku mai ngā pūrongo pāpāo mā te īmera mai ngā tari kāwanatanga, arā ko ngā, ko ngā press releases mai ngā tari kāwanatanga kia whai atu i tētehi kaupapa. Ā, ka tae atu au ki, ki ngā wā i kua, kua, kua whakarite, ana, kei reira tonu ko te, ko te kāhui ā, kaipūrongo me kī rā e, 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 e tonotono ana ā, i ngā kaitorangapū ngā, ngā minita o te Karauna. Ā, nō reira, āe, e, e tino rerekē ngā, ngā taiao o Te Whanganui-ā-Tara ki a Whanganui, engari ki ahau nei, um, nā te mea kei te tino rata mai uh, te, te apori o kōnei ki, ki aku nei mahi, ki te reo, ki te reo o te uru me, me kī rā, um, e ngākau nui ana au ki ngā, ki ngā pūrongo o te kāinga. Tēnā koe, tētehi o ngā kōrero katoa e puta i a koe he rawe. Engari ko tētehi kōrero ko te waka pono. E waka pono ana ā, tō tātou iwi ana ki a, bueno, ki, a, ki te reo o te uru me ōna kaimahi. Ā, he pai, pai te rongo ake rā i tērā kōrero. Ā, ki a koe e Tema, ana te takiwā o te rohe o Manawatū Rangitāne. Ā, ko taua waka pono kei reira e hoa o, o, ngā, o ngā iwi o ngā kārangarangatanga? Ana, ana, pērā anō hoki ki a, ki a Rerekura, ki a Eruera, nā, e tino kaha ana ko ngā, ngā, ngā mema o te iwi, ngā mema o ngā kaunihera, ngā mea e whakakanohi nei te iwi i roto i ngā kaupapa me ngā mahi katoa puta noa atu i te Manawatū. E tino, he te mea e whakapono ana rātou ki ahau anake engari ki te kaupapa o Te Reo o Te Uru. E tino rata ana rātou i tā mātou tuku i ngā kōrero, e tino rata ana rātou ki tā mātou taera, te āhua o tā mātou, te hanga mai o ngā pūrongo, me ngā pikitia, ngā kōrero katoa e pai ki a rātou. Nō reira, mai te wā ahau tīmata ki te kohikohi haere i ngā kaupapa ki roto o Te Manawatū, kua hoki mai, kua hoki mai, tata ki te ia te wiki ka tuku mai ko ētahi ko ngā īmeira ki a au me te whakamōhio mai ki ahau ko ngā kaupapa ko te haere ake nei ki roto Te Manawatū tonu. Tōku waimarie ko Danielle Harris, ko ia tētahi o ngā tino upoko, tētahi o ngā tino kaiwhakahaere o te iwi, ko ia hoki tana, taku tino rangatira i Kiore FM, otirā i te hotu manawa o Rangitāne, nō reira nāna ahau hoki e whakamarama mai ki ngā kaupapa ko te haere ake nei ki roto tonu i te iwi o Rangitāne. Tae atu anō rā ki ngā iwi tata ki roto o Ngāti Apa, ko, ko Grant Huaila anō hoki tērā e whakapā mai ki a au i ngā wā ka, ka whakahaere rātahi atu kaupapa. Ngāti Kauwhata, tae atu rā ki roto o Te Awahou, ki Foxton, uh, me ngā iwi mm. o te tonga. Uh, nō reira, uh, yeah, toku waimarie e whakapono ana, te āhua nei e whakapono ana rātou ki ahau, otirā mātou o Te Reo o Te Uru. Ka pai, maumahara au i a koe e tu ana i te atamira o te matapini, a, o te matatini. E whakapono ana ahau, e tika tonu. E whakapono, e whakapono ana au, e whakapono ana te iwi, e hoa. Ka pai. Um, Wēno rā, e te aroha, ku puta i a, i a Te Matiti i kōrero tino uh, rangatira. Ana ko te kōrero rā, e kōrero ana mō te reo irirangi, ana o, o uh, Rangitāne. I te mea, kia mōhio mai koutou e te iwi, tēnei kaupapa te reo o te uru, kei raro i te maru o ngā reo irirangi e toru. Ko te reo irirangi o Te Korimako o Taranaki, tēnei o ngā reo irirangi, te reo irirangi o Awa FM, a me te reo irirangi o Kiore FM, a we anō a Rangitāne. te hoti manawa, mm, e kōrerotia nei. Nā, e tino take tērā. Uh, e kaimahi koe, um, o me ki tēnei wā tonu mō te korema ko uh, uh, Aroa, e aha ngā pukenga i kawea e koe, i tikina rānei, mai te ao reo irirangi hei awi atu i a koe i roto i tēnei ao? Papa. Ā, hei whakautu i tēnei pātai, ā, ka tika taku mihi atu ki ngā reo irirangi, engari, ā, tētehi pukenga nui, ā, ki te ao o te pāpāho, ā, koia ko te kōrero. Ā, nō reira, he pukenga nui tērā, ā, ka tae atu, ā, ki ngā wāhi katoa, ā, kei reira koe, ā, me kōrero, ā, ki te kapokapo, ā, i ētehi uiui i ētehi wā, ā, tērā pea he wahangū tō tētehi, ā, kare, ā, mō te tino kōrero, nō reira ko tētehi pukenga nui kua kite e au, ko te āta whakakōrero i te tangata, kia puta i ōna kōrero, ōna whakaaro, ā, kia, kia puta tika mai, ā, i a rātou, ā, mā konā ka pai te rere, ā, o te āhuatanga ki te kapo i ngā uiui. Nō reira, ā, ko te whakaratarata i te tangata pea tētehi, ā, ko te whakanoho i a rātou ki roto i te, ā, tētehi, ā, wāhi o mauritau, ā, kia taea te whakakōrero i a ia anō i roto tonu, ā, i te āhuatanga o te, ā, rangimārie i waenganui i te tangata me te tangata. Nō reira, koia pea tētehi pūkenga nui kua, ā, kua kawea e au, ā, ki ngā tōpito katoa, ā, o aku hāereere, ā, mō tēnei mahi tonu. Mm. Ka pai weno rā kia mahara tonu mai ko te korimako o Taranaki tēnei e taki kōrero atu nei kia kōta, 94 tāwaru te ia rere Rauru Broughton tēnei. Ā, e kōrero nei ki Eruere Rerekura, Te Mahēmi, ā, Te Aroha Broughton Pue, ana mō tēnei o ngā kaupapa a te reo o te uru. Ko ngā pūrongo ērā ka puta ia te wiki, ia te wiki. Eruera, kia hoki atu anō au ki a koe, ā, e uaua, e aha ngā uauatanga, kua kōrero mō ngā rerekētanga, e aha ngā uauatanga mō te mahi atu ki tōu ake rohe o Wanganui? Mm. Ā, ki te whakariterite i ngā, i ngā uiuitanga. Ā, koirā tētehi āhua taupā kei mua i te aroaro i ētahi wā. Ā, me te tino tono atu ki ētahi ā, kia whakaae mai kia uiuitia. Ā, koirā tētehi atu ā, uauatanga me kī rā. Atu i tērā, ā, e, me kī rā e āhua ngāwari, aere, ā, ā, mō te nuinga i te mea kei te mōhiotia whānuitia te reo te uru uri noa i a Wanganui nei, ā, i au e, e wae atu ana, e, e tono atu ana, ā, kāre kau e raru. Ka pai. Uh, e rua ngā pātai ki a koe he tema. Ko taua pātai tonu, e ngā uauatanga ka tahi. Tuarua, e, e uaua ki te kimi kaikōrero Māori, reo Māori. Ai, i ētahi wā i te Manawatū, ai, he āhua uaua. Uh, tokomaha o ngā, ngā, ngā mātanga reo Māori uh, e noho atu ki wāhi kē, ka ki roto i te Manawatū i tēnei wā tonu. Uh, nō reira, e, ai, ētahi wā he uaua, he uaua, engari uh, ko tāku nei te aro atu uh, ki te kaupapa. Mēnā ko te kaup, he kaupapa Māori, uh, waiho mā te kaupapa hei kawe i a ia anō, kaua mā te reo. Nā, nō reira, tika tāu, ai, he, i ētahi wā he tino uaua ki te whai tangata reo Māori. Ka, e pai ana kia, ko te kaupapa, ko te kaupapa matua mōku, ko te kaupapa, mēnā he Māori te kaupapa, ah, well, he Māori hoki te kawe, ahakoa e ngaro ana te reo Māori, ko te kaupapa te mea nui. Aroha mai e hoa, ki te āhua raru te rorohiko i tēnei wā tonu, kei taku pito. Pai ana, pai ana e hoa. Āe. Wena. A weno rā, tēnā, tēnā koe e Tema i ērā o ngā, o ngā kōrero kua puta i a koe. A, aroha, ko taua pātai anō ki a koe mō te wāhanga ki te reo Māori. E, e uaua, e māmā rānei te, te tiki tangata mō te reo a, kōrero Māori? Ā, ka wai te ia pea ā, o ngā kōrero kua puta, ā, e tika ana te, tērā. Ā, ahakoa te reo Pākehā ka pakē mai, ā, i te ngutu o ngā kaiuiui, ā, he, ia, nā te uauatanga pea, ā, i pēnei ai. Ā, ko tāku no, ā, ko tāku e tautoko ana tā Tema kōrero, ā, ko te kaupapa nui ka puta mai ko te kaupapa, ā, ne, ka hora, ā, ki mua i a tātou. Ahakoa he reo Māo, ā, reo Pākehā e rere ana, ko te kaupapa, ā, ka eke tonu mā roto, ā, i tā tātou kapo i te pūrongo. Ā, koia te hua ka hoatu, ā, ki te iwi e mātaki ana i ngā pūrongo, nō reira koia pea te, te matū o tēnā o ngā kawenga ahakoa he reo Pākehā, ā, he Māori tonu ā, te wairua, he Māori tonu te kawe. Ā, nā te mea, āna, he uaua te kimi i ngā kaikōrero, ā, e, e kōrero Māori ana. Mm. Ka pai, koe hoki te painga kei ngā reo e rua hoki a ngā whakautu a, a ngā kai a, tuku kōrero. Ana, nō reira, tēnā koutou tokotoru a, e kōrero ake nei. A, kia mōhio mai koutou e te iwi a ngā tokotoru nei, e mahi anō atu tā ā rātou. Ehara i te mea ko te reo o te uru anake te mahi. Tēnā, e Eru, Tema, Aroa, kotahi te pātai, he aha atu ā koutou mahi atu i a te, te reo o te uru? Ā, i ngā haora o te ata, mai te ono, mai te ono tae noa atu rā ki te iwa karaka, ko au te, te kaiurungi o te hōtaka parakuihi o Awe FM. Ā, tae atu rā ki te rua karaka ka, ka mutu aku mahi reo irirangi, ana ka huri au hei kairūpoata mō te reo o te uru. Āna. Kia koe hoki taua pātai e Tema. Ā, ā, ko taku tino mahi e Rauru, ā, ko taku mahi hei pāpā. Koira ko te tuatahi oku mahi, he mahi hei pāpā. Ētahi wā ko au te kaihoroi i ngā rīhi, kaihoroi i ngā kākahu, whakapaipai haere nei te whare, you know, wērā tūmomo mahi katoa, koira ka noho matua ki au tonu. Engari he kaipāpāho tonu au, ko au te kaiwhakahaere i tā mātou nei hōtaka parakuihi i Kiore FM, e kīia nei ko te Whetū Mātaiata. 7 ki te 10 karaka ia te ata, Rāhina ki te Rāmere. Ā, whai muri atu ai i tērā, ā, kei ahau ētahi atu mahi i te taha o ētahi o ngā kura o te rohe nei, ā, he āwhina atu i ngā mahi haka, i ngā mahi kawe nei ngā tikanga, o ērā tūmomo āhuatanga. Nō reira, he tūranga kaiāwhina i te reo me ōna tikanga i ētahi o ngā kura. Ā, tae atu rā ki ngā mahi i te reo o te uru, ētahi atu wā ka mahi kirimana, engari he ai te mea he mahi o ia te rā, engari ko ēnei mahi ki Kiore FM, ki te reo o te uru, koira ko ngā mahi ka mahia ia te rā, otirā ia te wiki. Mm. Tēnā koe, ko taua pātai anō ki a koe Aroha, e aha atu ō mahi? Ā, ko taku tūranga, ā, he kaiako, ā, nō reira ko au tērā e haereere ki te ā, kura, ā, whakaako atu i ā tātou tamariki, ā, ko te kaupapa ki au, ā, ko te reo Māori. Ā, ka mutu tēnā, ā, he mahi kirimana anō āku, ā, ka mutu, ā, ka whai wā, ā, ki Ā, ngā mahi ā-iwi ka mutu ki tēnei, ki te reo o te ā-uru. Ā, ko te painga o te ā, noho pēnei mai ki ngā kaupapa Māori, ka taea te kōtuitui ngā mahi ā, ki taku, ā, ki aku mahi katoa, nō reira, ā, ngā mahi katoa he, he waka kotahi, ā, tō tātou ao Māori tēnā, nō reira, ka hoe au i tērā waka, ā, koia aku mahi. Mm, kia ora. Mm. Tēnā koutou katoa i, i, te, i ngā whakautu, he, he pai. Me te mea nei, kei te pokea koutou e te mahi. Ā, ehara i te mea ko te reo o te uru anake, arā atu anō a ngā mahi. Pai au ki te kōrero, ko ngā mahi atu i te reo o te uru, ka kōtuitui, ā, ka tautoko tētehi mahi i tētehi atu. Ana, koira hoki te painga o te mahi mō te reo irirangi mahi kaiako rānei. Wēnā te iwi, ana, anei te pātaka kōrero, te waka kōrero rānei o te uh, Korimako o Taranaki e pāpāho kau atu nei ki a koutou katoa. Uh, wēnō rā, uh, ko, ko mātou rā tēnei te wānau o te reo o te uru e pāo atu nei. Ko te kaupapa o tēnei o ngā hōtaka i tēnei wā, e titiro atu ana e ā ngā rawa ngā mahi o roto o tēnei o ngā kaupapa te reo te uru. Ko wai ngā tāngata e kōrero atu nei ki a tātou ia te wiki. Ā, nā, e, ētehi o ngā paku kōrero whakamārama pērā. Weno, kei runga i a tātou i tēnei mea te urutā. Tērā tētehi wā i herea katoa tātou o tēnei rohe Taranaki Wanganui Manawatū. Ā, e aha ngā uauatanga o te mahi e Eru i roto i te wā o te urutā ā mōu? Uh, kia ora Raru. Uh, te awa nei kei te puta mai te riri o e te i rōpū uh, pērā i kāre au pirangi ki te waka ingoa ko wai awa rōpū, engari um, te awa nei e, e, e rua ngā, ngā, ngā rōpū uh, te onga e whakaae ana kia, kia wero ia, uh, te onga kāre e, e, e whakaae ana. Um, Āna, i, i roto i ēnei wā kua pānuihia au, kua kite atu au i ngā kōrero mai i aku hoa kaimahi, ā, kairīpoata, kei te, kei te tūkinotia rātou i ētahi ā, rōpū e, e tino riri ana ki te kāwanatanga. Um, yeah, ki au nei, kei te tino awangawanga ahau i te mea kei, kei tūkinotia au. Engari, mm. um, ko te mea nui kia puta atu uh, ko ngā kōrero e hāngai ana ki te kaupapa, um, kāre au pīrangi ki te whai i tētehi atu taha me kī rā, āna. Uh, kāre kore kua puta mai te tino mānukanuka a te tangata i roto i nei wā o te, o te mate urutā e hoa. E hoa, kia mau tonu atu au ki a koe, nō reira ko tāu e mea ana, i te wā ka puta a Kairīpoata ki te mahi ana mahi mō ngā pūrongo urutā, kei reira te hunga porotū e riri ana ki ngā kai pūrongo, engari ehara nō ngā kaipūrongo te, nō te kāwanatanga. Koira tō kōrero, kei te riri rātou ki a koe, o koutou? Āna, kei te tika tēnā Rauru. Āe, um, i tērā atu wiki tae atu au ki tētehi porotū, tata ana ki mm. taku ware, ā, tino kangakanga rātou ki te, well, kāre te Premier i te tae mai, engari tae mai te hunga papaho, ā, yeah, ā, me ā rātou tohu, arā ko News Hub rāua ko Um, One News, he, he kōrero rūpahu tā rātou, arā he fake news. Uh, mm. Te āhua nei, i koetahi rōpū kāri te tino rata ana ki te hunga papāho. Um, engari, yeah, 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 koirā te āhuatanga i roto i nei wā. Ka pai, tēnā koe te kōrero mai i tērā kōrero, he kōrero nui tērā. Uh, pēhea o whakaaro e Tema ki tērā kōrero? Kua kite koe i tēnei āhuatanga? Ana, ana, tērā pea ka whai au i te ea o ngā kōrero a Eruera, i tae mai hoki te rongo kōrero ki a au nā ētahi o aku hoa mahi i Whakaata Māori i āhua pērā tonu ko, ko te marea ki a rātou, ngā kaiporotū ki a rātou i te wā i tae atu ko tērā o ngā hīkoi ki roto o Pōneke i tērā wiki. ā, me te kāwhiu kangakanga kupu hahani ki a rātou. Ā, ko te pōhēhē o ērā o ngā rōpū, ērā o ngā kaiporotū e, e, e mea ana, e mahi tahi ana ko te ao pāpāho me te kāwanatanga i tētahi conspiracy ā, mm. mō te, mō te mate kōwhiore nei. E tino hē ana tērā, ā, e mea ana ko ētahi o ngā kaipūrongo i Whakaata Māori me ngā kaikāmera, ā, you know, i tūkinotia rātou e ētahi o ngā kaiporotū. Kāore i patua, engari ko te, te kaha whiu mai o te kangakanga me te kupu hahani ki a rātou, te whakaiti i a rātou. Nō reira, āhuatanga, um, here te mea e tino ohorere au i tērā āhuatanga, engari uh, ko taku aroha ka tukuna ki a tātou i te mea uh, ko tā mātou tino mahi me ngā mahi o ngā kaipūrongo, ngā kairipoata ki roto i te paramata, uh, ko, te, ko te take nei kia, um, kia tino aro atu ki ngā mahi a ngā kaitōrangapū. Koira ko tā rātou nei mahi. Tino aro atu ki ngā mahi a ngā kai, uh, ki ngā kaitōrangapū ki roto i te whare paremata. A ngā whakatakotohia, uh, ko ngā, ngā, ngā āhuatanga katoa uh, ka whakaputa i a rātou mai te whare paremata. Koira tā mātou mahi, hei aha, hei whakapāho atu ai ki te motu, kia mōhio, kia mārama tika ai te motu, He aha ra ko te aha e haere ake nei ki roto i te whare paremata. Koira tā mātou mahi. Nā reira, ka aroha atu au ki, ki tātou o te ao pāpāho nā runga i ēnei tāmitanga kua tau nei ki runga ki a mātou. Uh, kia tūpato ki a tātou. I a tātou e haerere nei ki waenganui i te marea, kia tūpato tātou. Koina tāku. Ka pai ēnei kōrero kia rongo ake rā te iwi i ēnei kōrero, ehara nā te kaipāpā o te hē. Engari i tua atu o tērā, ki taku mōhio, a konei pea kei a koe tētehi whakamārama aroha, ko ngā kōrero ka puta i a koe mō te urutā, ko ngā kōrero pono mai i ngā iwi? o Taranaki? Ā, āna, ā, tika katoa ngā kōrero ka puta mai ā, i ia o ngā pūrongo. Ā, nā te mea, ā, me pērā tātou. Ehara i te mea ko tāku he waihanga kōrero. Ā, ka hoki pea ki te kōrero a Tema e mea ana he nui tā te whakapono o te iwi, ā, te, o te rohe tonu, ā, o tōna whaitua, ā, ki tēnei kaupapa o te reo o te uru. Ā, koirā te, ā, take pea kua huri mai ā te iwi, ngā iwi me kī, ā, ā tātou iwi ki a tātou anō mā mātou e whakakōrero i ngā kaupapa, kaua mō te mate urutā anake engari mō ngā kaupapa ā katoa, ā, kia kore e, e waihanga kōrero, kia kore e huri te kei o te waka ā, o te, o te kaupapa matua me kī, ā, o te, o te kōrero e puta nei, e hiahia ana kia puta nei e rātou. Ā, nō reira, ā, koia pea tētehi, ā, painga nui, ā, kua kite au, ā, i roto tonu i tēnei kaupapa o te reo o te uru, kare take mā mātou te waihanga kōrero, kare take mā mātou te, ā, you know, te whakaiti, te whakahē i ētehi kaupapa anō, anō hoki. Engari ko tā mātou e, e whakakōrero i ngā kōrero ka tae mai ki a mātou, ā, e whakapuaki ā, hei pūrongo ā, mā te katoa, ki ngā kōrero ā, tika, ki ngā kōrero ka rongo tuatahi mai, mai te, te waha o te hōiho me kī. Mm, nā te mea, mm. tika ana te kōrero. Ka re take mā mātou te waihanga kōrero. Koia pea he rerekētanga nui ā, ki waenganui i a mātou o te reo o te uru ā, me ētehi atu. Ka rea ma te whakahua, engari hei tauira no iho tēnei kōrero. Mm. Ka pai aroha oti anō koutou i ēnei o ngā whakamārama ana kia mōhio mai ko ngā kōrero katoa a te reo o te uru nō ngā iwi tonu, ā, nō te whenua. Ā, nō ngā whenua o Rangitāne, Wanganui, oti anō Taranaki. Me, me te mea nei, kia uri atu au ki a koe anō e Eru, ā, ko ngā pūrongo a te reo o te uru, kei te kōrero mō ngā pūrongo i tēnei wā, e aha te rerekētanga o ngā pūrongo a te reo o te uru me ngā pūrongo a, a, well, a ērā atu o ngā a, ratonga pūrongo? E aha te tino rerekētanga ki tō titiro? Mm. Ā, ko te rerekētanga kāre kore kei, um, i, nā, nā te whakaaro Māori. Nē, nā te mm. whakaaro Māori, um, te mea nui, kei te titiro te ao mai te matapi'i o te ao Māori uh, ki ngā kōrero. Uh, I roto i te ao uh, pāho o te hunga auraki me kī rā, uh, kāre he tikanga tō, uh, you know, pērā, pērā i a tātou, a Ngāi Tātou i tū. Kei, kei te tino uh, whakaaro nui ki ngā kaumātua, ki ngā, ki ngā kaiarahi o te o te āpori, uh, e tikanga mō tērā engari, mō te unga papā o Auraki, e karekau uh, he tikanga pēnei i a mātou. Ka pai. Tima, ko tētehi kōrero i tā mai ki a au, nā Titi, e kore au e whakaū ai tana ingoa, engari e pai au ki tana kōrero, ehara ēnei i te stories, pēnei me uh, One News, Three News rānei, e aua rerekē uh, ērā, he bulletins ērā. Uh, a tātou e kōrero ana ki te kaupapa, ki te tangata, ki te wairua. Pēhea o whakaaro ki tērā kōrero? Tika tau, tika tau, he, he, he Māori tonu te, te ia, te wairua o ēnei pūrongo. Koirā te, te mea e tino mau nei te tirohanga o tō tātou iwi, o ngā iwi o te motu, i te mea he Māori te tuku, he Māori te āhua, um, he Māori katoa te, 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 te pūro, ēnei pūrongo nei, ahakoa reo Pākehā mai, uh, reo kē atu, uh, he Māori tonu. Nō reira, koirā, uh, tērā pea ko te, te tino, uh, te, te tino mea e, e tāpirihia nei ko ā tātou nei iwi o te motu ki a mātou o te reo o te uru. Heoi, uh, tērā pea e tāpiri atu ki ngā kōrero a, a, a Irua, Eruera e pā ana ki ngā rerekētanga o ngā ēnei pūrongo. He roa ake ēnei pūrongo a mātou o te reo o te uru, mm. ērā atu o ngā, um, ērā atu o ngā, ngā pūrongo, nē. He roa atu i te 3 miniti, 4 miniti, ko ētahi mena he kaupapa nui, atu i te 5, 6 miniti. Nē? Ā, ko te wā anō hoki ka tukuna ki a mātou kia wāwāhi haere nei ngā pūrongo, he roa ake anō rā. Ā, i roto i aku mahi ki te Whakaata Māori, tērā pea rua, toru, whā noiho ngā hāora ki te wāwāhi haere, ki te whakatakoto nei i ngā mea katoa o te pūrongo, ngā pikitia, ngā kōrero. Ā, koirā, ā, ko ētahi o ngā tino rerekētangi, engari, ā, e whakaae ana ki tāu kōrero, ā, nā runga i te, te, te āhua Māori o ēnei pūrongo a mātou o te reo o te uru, nā, kua tino whakaaetia e te iwi katoa, ngā iwi katoa o te motu, kia mātakitaki mai i tā mātou, i wā mātou nei mahi. Ka pai tēnā kōrua. Oti anō aroha e i te mea kia kōrero te kumara mō tōna reka, engari, ā, kia kōrero mai i te pono. E aha ngā kōrero kei te rongo koe Mō tātou katoa tēnei pātai. Ā, bueno, e aha ngā kōrero e rongo ana koe mō, mō ngā mahi a te, ā, a te reo o te uru? E aha ngā kōrero? Ā, nā, he, he, ā, oh, hei whakautu i tēnei pātai. Ā, me kī, kua, He tokomaha kei te huri mai ki te mātaki i ā mātou pūrongo. Ā, ehara i te mea kua kōreroa ki ngā tāngata katoa, engari ngā tāngata o tēnei rohe tonu, ā, he nui tā rātou, ā, mātaki i ngā pūrongo ka puta mai ko te koangī o te, tō rātou ngākau, ā, e kite ana i tētehi uri e whakakōrero ana i ō rātou ake kōrero tētehi, ā, mea nui ki a rātou. Nō reira, ā, he nui te kōrero, ā, e oreore ana i tēnei pito, ā, mō ngā kōrero, ā, o te reo o te uru. Me pērā tāku. Mm. Taua pātai ki a koe, Eru, e aha ngā kōrero kei roto i a Wanganui mō te reo o te uru? Ā, āna, kei te, kei te, ā, ā, i, i kōrero ahau ki tētehi tangata e whakahou ana i ngā kōhatu i roto i ngā urupā. Um, ki au nei, e take tino nui tērā mō te hapori i te mea, um, He, he pūrongo rerekē kāre e kite ana i roto i ngā, i ngā, i ngā mainstream pūrongo me kī rā, ā, koirā tētehi kaupapa. Um, me ngā kaupapa hoki e pā ana ki ngā pākihi Māori o kōnei, ā, koirā tētehi kaupapa i puta mai i ngā wiki e ruarua nei, koirā ētehi, āna. Mm, ka pai hoa. Tēmā, taua pātai, e aha ngā kōrero kei te whenua o Manawatū, Rangitāne, mō te reo o te Ka, kāre anō pea ko uh, te nui o ngā kōrero uh, a ngā, a ngā iwi o Rangitāne e tino you know, i tai, tae mai ki au, tae, uh, tae a kanohi mai ki au. Engari, nei, nei ra ka, ka tirohia uh, ki wā mātou nei pūrongo ki runga i tā mātou nei whārangi pukamata, ka kite i ngā momo tangata pēnei i a Kereama Wright, uh, Mātai Smith, Orini Kaipara, Roihana tonu, uh, wērā o ngā mātanga o tēnei ao pāpāho Māori, e rata ana, e pēnei ana i wā mātou uh, pūrongo, e tohu tērā He tohu tērā o te pai o ā mātou mahi. Kāore rātou mō te tino whāki ā-kōrero nei i ō rātou nei whakaaro, engari tēnā, mēnā ka whiwhi tātou i te, i te, i te rata, nā, kei te kite tātou, uh, you know, e, e pai ana wā mātou mahi. Engari, yeah, Koira, koira ko ētahi whakaaro āku, engari kāre anō kia tino tae mai ko ērā kōrero o te iwi. Tērā pea ko te tauira o ērā kōrero, no news is good news, so ka whai au i te ea o tērā kōrero. Ka pai, tēnā ko te pupuke te wānanga tēnei e wānanga ake nei i ngā kaupapa mō te reo o te uru, tēnei o tātou nei hōtaka kawe kōrero, pātaka kōrero, ā wāhi tuku kōrero mai. E i te mea ko koutou rā e te iwi a te tino taonga, ko ā koutou kōrero ēnei. Nā runga i tērā kua rongo kōrero au i roto i ngā marama kua taha ake nei, ā, e mea ana e koanga ngākau nō ngā rohe, ā, he uri nō taua rohe, ā, he tāngata kei te mōhiotia e te rohe, ā, ka rāngona ko te reo, ka rāngona hoki ko ngā pūrongo o taua rohe. E kore pea e whitikia e te rā, Arā, e kī ana tērā kōrero, e kore pea e kitea whānuitia ā-motutia ā tēnei, ēnei o ngā pūrongo, pēnei te tō tauira e Eru, ana e kōrero ana mō tētehi tangata waka paepae ā kohatu i ngā urupā, nā, e, e, e kōrero motuhake tērā. Ā, bueno, te kore waka o Taranaki, 94 tāwaru te ia rere pāpāho atu nei. Me kōrero tātou mō ngā pūrongo motuhake Ko te katoa o ngā pūrongo he rangatira, ko te katoa o ngā pūrongo he whai mana, engari he aha ētehi o ngā pūrongo i tino pā ki a koe, a Eru? Oh, pātai tino pai tērā, uh, Rauru. Um, ko tētahi pūrongo e tino pai ana au ki taku ngākau, uh, ko te Ko te, um, ko te matenga o tērā o ngā mātanga reo o kōnei a Esther Tinirau, um, me ngā kōrero e pā ana ki a ia, kōrero au ki ngā, ko te tino uh, wero mō taua kaupapa rā, uh, Kāre te iwi o kōnei e whakaae ana kia kōrero mai ki au, engari me, me wai o ngā kōrero, ngā mihi mō ngā tāngata nō, nō rohe kē. Nō reira, e hopuhopu ai ngā kōrero mai rā i a, i a Jamie uh, Tuta rāua ko uh, Kiri Opai uh, ki te whakamihi a, a, a taua wahine rā. Āe, koirā te, hei, hei, yeah, koi, koirā tētehi tauira māku. Ka pai au ki tērā tauira i te mea ā, taku mōhio ko Gerard Albert i puta i a ia tērā kōrero. Waiho mā iwi kē, waiho mā tāngata kē e whakamihi e kōrero ā, mō tēnei o ngā ā, tuahine i a Esther Tinirau ka ngaro nei. Nā, e kōrero ana tērā mō te tikanga. E kōrero ana tērā mō te tikanga, nē. E kore pea ngā pokai pāpā o auraki e pērā. Wēnō tā rātou hiahia te story. Nā, uru atu, tikina atu te story, tapahia, whakapaepaetia ka puta. Engari tātou e haere ana i runga i ngā tikanga, ā, i ngā wā katoa, nā ka pai te tauira e hoa, ā, me te mea e mōhiotia nei e wanaunga, ā, tonu a Esther ki a koe. Ā, wēnō karanga mai. Ā, Taua pātai tonu ki a koe e Tema, ā, e aha tētehi, ētehi o ngā pūrongo i tino pā ki tō ngākau? Ana, um, ko tētahi, uh, ko te porotū nui i tū ki runga o, o Ngāti Kauwhata, otirā ki roto tonu o Feilding. Uh, ko te take o tērā o ngā porotū, uh, ko ngā wāri Māori. Um, kotahi anake te kanohi Māori i whakakanohi nei i ngā iwi o Rangitāne i roto i te 30 ngā tau o te Kaunihera ā-rohe o Te Manawatū. He āhuatanga kaikiri, he āhuatanga e whakatakahi nei te mana o, o ngā mana whenua puta noa i te rohe o, o Te Manawatū. Nō reira, kāore ngā kaupapa o, o Ngai Māori i te i Rangitāne i tino eke ki ngā taumata, i tino rewahia, kia rongo ai, kia kite ai i te, i te rohe whānui. Nō reira, kua roa nei ngā, ngā take o Rangitāne e noho ngū ki tērā taumata o te kaunihera ā-rohe. Nō reira, um, i, te, i, i taua rā, i tae mai ko te katoa o ngā iwi, ngā iwi 12 puta noa o Rangitāne, Rangitāne whenua, Manawatū, tae mai ko ngā pakeke, ko ngā kaumātua, nā rātou te kaupapa i ārahi. Nā i tōna tīmatanga, te tīmatanga mai o te atatū, i ngā karakia, tae rawa mai, i tae mai ai ko ngā iwi katoa, whakakotahi mai ai rātou katoa, taipakeke mai, māmā, pāpā mai, tae atu rā ki te hunga tamariki, kōhungahunga, ngā kōhanga reo, rātou katoa i tae mai ai. Koira te mea i tino, you know, uh, mau nei ki tōku ngākau, te kitenga atu ai o te tū mana Māori motuhake o ngā iwi o Rangitāne mō tēnei o ngā kaupapa. Atu i tērā rauru, ko ngā kaupapa rangatahi uh, i whai nei au i, uh, i ngā ngā momo rangatahi e tino eke ki roto i ngā mahi hākinakina, i roto i ngā mahi i te kura, wērā tūmomo kaupapa katoa. Koira ko ngā mea i tino ngākau, mau nei ki tōku whatumanawa, ki tōku ngākau, i roto i te tau kua hipa atu. Mm, tēnā koe, tēnā koe i tēnā kōrero. Uh, weno rā, ana, maumahara au ki tērā kōrero mō te porotū, ana, i tērā hekenga nui o te nui tangata, ana, mō rātou tika tangata, mō rātou mana, ā, e waimana, ki waimana ai rātou ki roto i ngā kōrero, ā, i te kaunihera, hai tūranga i te kaunihera, ana, maumahara pai au ki tērā, tērā āhuatanga, i hui ngā iwi o tērā takiwā, nā, e, e tino, mō tētehi kaupapa tino pono. Mm. Me tō kōrero mō ngā take a rangatahi nei, ā, ka tika hoki, ka tika hoki, ā, nā, he tino kaupapa whai hua ērā mō te hunga rangatahi. Mm. Bueno, aroa ko taua pātai anō ki a koe, e aha ētehi, tētehi ā, o ngā pūrongo i tino pā ki a koe? Ā, ka kōmuri ā, taku oki ā, ki te, taku pūrongo tuatahi rawa, ā, ki te pūrongo ā, mō Korohuirangi Waikerepuru. Ā, nā te mea, koia te mea tuatahi rawa ā, kua tuku ā, e au, ā, ko te take e kua kōwhiri au i tēnei o ngā ā, pūrongo, nā te mea koia ā, te wā tuatahi i noho mai um, te whānau o Korohuirangi ki te uiui atu ki tētehi uh, mō, ta, mō tēnei rangatira a tātou, uh, ko Korohuirangi tērā. Nō reira, e waimarie nui uh, nōku uh, te noho tahi ki te whānau o Korohuirangi, uh, te āta kapo i ērā kōrero kia tuku atu uh, ki te katoa uh, o tātou o te reo o te uru ka mutu te motu whānui tonu. Ā, nō reira, nōku te hōnore nui te noho tahi ki te whānau, ā, ki te kapo atu, ā, i tētehi pūrongo e rangatira ai mō tēnei o ngā tohunga tonu o tātou, ā, koia ko Huirangi Waikerepuru. Ā, kātahi ka rua, ā, ki tērā pūrongo tonu, ā, mōku ake pea tēnei engari, ā, nā te mea koia taku mea tuatahi rawa kei te kite i te whāruarua, ā, nui ki roto i tērā, ā, pūrongo, ā, mai taku tīmatanga tae noa ki tēnei wā tonu koia te take, ā, e tino rata au ki tēnā o ngā pūrongo nā te mea, ā, kei te kite au i tētehi pikinga ki roto i aku mahi. Ā, mutu ana i tērā ko aku ka, kaupapa katoa mō ngā pūrongo ā-iwi, ā, he aha i pēnei ai, nā te mea, ā, kua tipu ake au i roto i ngā āhuatanga, ā, o ngā kaupapa ā-iwi, me kī ngā iwi initiatives. Ā, nō reira, mō ta, ka noho au ki ngā kaupapa, ka āta kite au i te whānuitanga o ā rātou mahi. Ā, nā, nā tēnā, ā, ka koangia ana te ngākau nā te kitenga atu, ā, i te, te reatanga o ā tātou, ā, iwi, ā, i tēnei ao hurihuri nei. Nō reira, te whanake nui kei te kite, ā, kei te ora ngā iwi, nō reira, ka koangia ana te ngākau i tēnā. Kia ora. Mm, kia ora hoki koe. Bueno, ko ia tērā ana tō tātou taueke a Tākuta Huirangi Waikerepuru e maumahara ake ana au ki taua pūrongo. Maumahara ake ana au ki tērā wā, e ngana nō ētehi o ngā ratonga, ētehi o ngā puna pūrongo o te motu ā, ki te kōrero ki te wānau, engari i hiahia nō rātou ki te kōrero ā, ki te rohe tonu i te tuatahi. Nō reira, āna, he tino pūrongo tērā, me ngā pūrongo ā-iwi, he waru hoki ngā iwi o roto i a Taranaki, ā, nō reira, āna, he, he kōrero tō tēnā, he kōrero tō tēnā. Tēnā koutou, ā, e te wānau e kōrero nei, e whakaputa whakaaro ake nei, ā, mō ngā, mō ngā pūrongo nei. Ā, i tēnei wā, ko koutou ngā kai pūrongo, ā, kia koe e Eru, kōrero mai mō te tangata kapo āhua te kaikāmara. Kāre ia i konei, ā, nō reira, kōrero mai ko wai a ia, ā, he aha āna mahi. Tēnā koe e Rauru, āna. Ā, e tika ana kia, ki te whakamihi, ki te mihi atu ki taku ā, whanaunga, a Sasha Keating, ā, koia te, te kaikāmara mō ngā rohe e toru nei, ā, tangata tino pukumahi a ia, ā, i runga i ngā rori katoa, ā, mai te Manawatū tae noa atu rā ki Taranaki, ā, mō te nuinga o, ā, mō te nuinga o ngā rā o te wiki, kei runga rori a ia e mahi ana. E whakapau kaha ana, ā, Ā, me, me tana hoki a, a Caleb Kingi, koia ko tētehi atu o ngā kaikāmera, engari ko, ko Sasha te, me kī rā, te kaikāmera matua mō Te Reo o Te Uru. Nō reira, kei te mihi atu au ki a ia mō ana mahi, ā, i, i a, i a māua e, e taraiwa ana ki ngā, ki ngā kaupapa, ā, he nui ngā, ngā, ngā kōrero hātekēhi hei whakakoakoa i te ngākau, ā, me ngā kōrero me ngā tohutohu āku, ā, me pēhea a ia e mau pikitia. Ā, nō reira, āna, ko Sasha Keating tērā, he uri nō kōnei nō, nō Wanganui. Ka pai, ka tika hoki kia kōrero mō Sasha i tēnei wā me āna mahi mō koutou, e uriuri haere ana, ana i te rohe, e nui hoki te rohe, ā, me kī, kite atu au i a kōrua e hoa, ā, e Eru, ā, i Mōkau, nā mai noa nei, mai Mōkau tae noa atu ki, ā, bueno, tata tonu atu ki, ā, ā, ki, ki Kahungunu, me kī, ā, te, te, te rohe a haereere o te tangata nei. I whakahua koe i tētehi atu o ngā kaikāmara. Kōrero mai e Tema mō Caleb Kingi. Nō hea ā, me ērā whakamārama? Um, i, i tēnei tau tonu i, i tutaki haere au ki te, uh, ki te tangata nei a Caleb, engari he tangata pai, he tangata koi, uh, he, he maha tonu ana wheakotanga i roto i te ao pāpāho hei kaikāmera, Uh, i roa te wā ia i, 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 um, i mahi ia uh, i, i marae, i marae, i Wakahuia rānei. Uh, nō reira, uh, he te mea he tauhou ia ki ēnei momo mahi me te pai. Uh, te ikeike o ana mahi e kapo haere nei uh, i, i ngā pikitia, he tangata koi. Uh, pērā anō hoki ki a, ki a Sasha. Um, mm. Ko te, tērā pea he, he, he pai mōku te kōrero mō Sasha i te mea kua roa nei māua ko Sasha e mahi ana mai te wā i Awe FM, te roanga atu o ngā tau hau i reira, uh, i reira anō ki a Sasha. Engari, he ringa toi ia, um, he kaitāmoko ia, uh, me te maha, tokomaha hoki o ngā tāngata kua, kua tāmokongia e Sasha ki te awa tapu o Wanganui, otirā, uh, nō ngā hau e whā. Um, he tangata um, pūoro ia, he tangata whakatangitangi rakuraku, bass, he kaitaramu anō hoki, ko ia hoki tētahi kaiwhakaputa i ētahi o ngā kōpae Māori i puta mai ai i roto o Wanganui, ko ia hoki tētahi e mahi ana ko te sound i roto i ngā, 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 ngā pō whakangahau mō ngā rōpū nui o te motu. Kua roa a Sash e noho nei i roto i te ao rekereke, te ao reggae, i tipu ake ia ki roto i tērā ao, te ao reggae, the 12 tribes of Israel, uh, me wērā atu o ngā mātanga o te ao rekereke, nā, uh, koia ko Sash, i tipu haere ia i, to, i tā rātou taha, ako haere nei, uh, i, i ngā pūkenga nui. Engari he tangata pēnei a Sash, he ngāwari mōna ki te rapu haere i tētahi mahi. Nē, i tētahi rā i oho ia, me te whakaaro ia, ko te hiahia i tēnei rā kia whai haere i ngā mahi kaikāmera. Ka whakapau i tana katoa ki te ako, nāna anō tonu ia i ako, e, nāna hoki ia i whai nei i ngā mātauranga me te aha ki runga rorohiko, me te whakapā atu ki wētahi hunga e mōhio ana, e matatau ana ki wēnei mahi. He tangata pērā ia, ki te kite ia i te pae tawhiti, ka ū tonu tana aronga ki taua pae tawhiti tae atu ki te wā, nā, ka tūtaki ia ai i tērā o ngā pae tawhiti. Nō reira, koirā aku wheakotanga me tēnei hōhā a Sasha. Me kī. Ka tika. Awe no ana, e kai kapa haka hoki. Taku mahara i kapa haka tahi kōrua i tētehi wā. Matapihi pea. Awe no. Awe no, e mihi ake ana, ana ki ēnā ngā mihi ki ngā kaikāmara nei, ki a Sasha te kaikāmara matua. Aroha, he aha te tino tautoko te hua nui a te kaikāmara mō te kaipūrongo. Mō te kaipūrongo? Ana, he aha tana mahi mōu? He aha tana hua ka, ka, he aha ngā hua ka puta i te kaikāmara mm. mō te kaipūrongo? Āe. Ā, mōku ake, ā, e, ka tika taku mihi ki tēnei tangata, ā, ki te Sash rā. Rāua tahi ko Caleb, ka mutu ki a Ms Leah, ā, koia kua, ā, noho ki a rāua rekereke ako ai i ēnei āhuatanga mō te kapo, ā, i ngā pikitia, ā, mā te kaikāmara tonu. Ā, nō reira, e mihi ana ki tēnei tokotoru kua āta roperope i au ki roto i ēnei āhuatanga. ā, ko Sash tēnā, ā, ko Caleb hoki, ā, i āta whāngai au ki ngā āhuatanga o, o tēnei mahi, ā, te noho hai, ā, kaipūrongo, ā, nō reira, ā, ko tāna, ā, ki au, ā, mōku ake, ā, ā, ko tāna he, he whakarite mai i a tātou, ā, kia, ki hea noho ai tātou, ā, te, me kī, te, te wāhi, ā, me kī, ngā angles katoa, koia, kua toki a ia ki tēnā āhuatanga. Nā roto i ana mahi kua kōrerohia e Tema, kua kōrerohia e Eru. Ā, nā tēnā, ā, kua mātanga tēnei tangata. Ā, nō reira, tae atu tātou ki ngā wāhi, ā, ko Sarge tēnā e kōkiri i a tātou. Ko tāku noa iho e uiui ana i te tangata. Ka mutu taku mahi i te uiui, ā, ko Sarge ā, tēnā ka kōkiri i te toenga o, o, ngā, ma, o ngā mahi. Nō reira, he tino tangata tēnā, he pūkenga nui hoki, nā te mea, ko te mahi a Sash, ka whakarongo ki te uh, kōrero, ka āta uh, tirohia ki ngā wāhi ā, ki ngā kōrero, ā, ki roto i a ia anō, mā konā a ia ka tirohia mō ētehi pikitia e hāngai tonu ana, ā, ki tērā kōrero. Nō reira, ā, ko māua tahi tērā, ā, ka mahi tahi, ā, i te wā kotahi. Nō reira, ā, he mahi nui tonu, ā, ki tā te kaikāmera, koia e hāngai tonu ana i te, ā, te kōrero, ā, ki te pikitia, ā, e kite ai tātou i te mutunga o ngā mahi katoa. Mā konā, ā, ehara i te mea ka mutu ngā mahi i te uiui tonu e tātou mā, engari ka hoki mai tātou ngā kaipūrongo, ngā, ngā kai ā, mahi ā, ki te āta tapahi i ngā mahi, mā konā tonu, ā, ko tātou e, e, e tīkina ngā kōrero, ko Sash tēnā, ko Caleb anō hoki, e mahi i ngā mahi etita, ā, e, e hāngai rawa ana te pikitia ki ā mātou kōrero, e rere pai ana a te tuku atu ki a koutou katoa. Nō reira, he whānui tonu te mahi a Sasha, Caleb hoki, ā, koirā te ikeike o te mihi a te tokotoru nei ki a rātou, o rāua tahi, ā, ka mutu ki a, a te Ms Leah rā. Kia ora. Ka pai, ka pai ngā whakamārama mō tēnei hunga. He nui ngā mahi a ngā kaikāmara nei e tātou mā. Tino nui rawa atu. Wēno rā, nā, ko te rātou te kai arahi, manaaki, kai whakaātaahua i ngā kōrero. Nō reira, e tika ana kia mihi atu rā ki a rātou. Me ko koutou rā tērā e a Sasha. Keating, ā, tae noa atu rā ki a Caleb Kingi, ana ki a Miss Leah. Ka rau te moe o koe tana ingoa whakamutunga, engari Miss Leah. Ko Miss Bear tana ingoa tuatahi. Bueno. Ā, bueno, tēnei te mihi atu rā ki a rātou ā, katoa, ana, e, e kawe ake nei i tēnei o ngā kaupapa. Kua tata pau te wā ki a tātou e tātou mā, engari ā, e pātai whakamutunga tāku. Ana, me te mea nei, a bueno, tuatahi me rere atu ki te pātai. E aha a koutou, tīmata i a Eru rere atu ki a Tima tae noa atu ki a koe Aroha, e aha a koutou tohutohu, a koutou kupu awhina manaaki mō te hunga e hiahia ana ki te ako i ēnei pukenga, i ēnei mahi pāpāho, e aha, me aha rātou, e aha ki ō koutou nā whakaaro, kei a koe Eru. Tēnā koe Raru. Māku e kī atu, ā, kawe e mataku, kawe e whakamā, ā, ki te haramai, ki te pātai mai, ki te tono mai, mehemea e pīrangi ana koe ki te ako i ēnei momo mahi a te onga, a, a te, a te kairīpoata. Um, i au e tamariki ana, ka mātakitaki au ki a Te Karere i te mea ko Te Karere noa iho i aua wā rā, ā, me aku whai whakaaro kia, kia pērā au ki a Arana Taumata, ā, ki ngā kairipoata o aua wā, um, ki te, ki te whai atu koe i ō moemoeā, ka tūtaki, ka, ka tūtukihia ō moemoeā, nē? Nō reira, kaua e, e whakamā ki te ā, tono mai, ki te tuku karere mai me e mea e pīrangi ana koe ki te haramai me tētehi mahi wheako me kī rā. Kei a koe e Emma. Um, ko tāku nei ki te iwi e whakarongo mai nā, um, me kī, uh, ko te reo Māori te pūtake o ēnei mahi katoa. Nō reira, me mōhio koe ki te reo Māori, uh, me ngākau nui koe, koe ki te reo Māori. Kātahi ka rua, uh, me ngākau nui koe ki ēnei momo kaupapa. Kaua, kaua ki ngā mahi, uh, te rapu haere, uh, ko ērā tūmomo, ērā āhuatanga koirā e whai nei, engari ko tō ngākau uh, ki ēnei momo kaupapa Māori nei, ki waenga tonu i ngā iwi Māori, koirā te mea e tino, e me kī, e whakatenatena uh, i a koe kia haere tonu i roto i ēnei man, i roto i tēnei ao, otirā i roto i ēnei tūmomo mahi. Nō reira, um, ai, koira ko ngā kōrero uh, i rāngona au i a, i a Te Wharehuia mō ngā mahi kapa haka, ko te, ko te reo Māori te pūtake o ngā mahi katoa. Nō reira, anō nei ki ngā mahi pāpāho reo Māori, nā, ko te reo te pūtake o ēnei mahi katoa. Aroha. Ā, tika ana ngā kōrero a aku tuakana, ā, ko au hoki tēnā, ngā kōrero katoa a, a Eruera, ko au a Mataku, ko au a, a, a Whakamā ki te, ā, ki te tautau i tēnei wai o te ao pāpāho. Ā, ka tau aku waewae ki te wai, ka makariri engari, ā, i hoki whakamuri au, engari i hoki atu au ki te wai, ā, nā konā i mahana ai au ki tēnei mahi, nō reira, ā, Ko tāku ki a koutou e hiahia ana, mēnā e hiahia ana ki tētehi mea ahakoa tōna āhuatanga, whāia. Ā, ka mutu ki ngā kōrero tā tātou tuakana tonu a Tema, ā, e mea ana ko te reo Māori tonu, ā, tērā te, te pou matua o tēnei mahi. Ā, nō reira, ahau e tautoko pū ana i tēnā me te whakakapi ake ki tēnei me ngākau tūwhera hoki ki ngā horopaki katoa o tēnei ao. Ā, nā te mea ka tau mai koe ki tēnei ao, ka, ka, ka tere kite koe ā, i te wairua o hopo, i te wairua o, o koke. E rua ō kōwhiringa, ka hopo, ka kōkiri rānei. Nō reira, koia au e kī ana, me tūwhera, me kōkiri, ā, ka rea ai tātou katoa ngā āhuatanga ā, o tātou te Māori. Nō reira, tēnā tātou ā, i, i ērā kōrero katoa. Kei aku tuakana, pai mārire ki a koutou. Pa. Ka pai, tēnā rawa atu koutou i ērā o ngā kupu kōrero, kupu awina hei pou, hei hoe, kia kaha ai i ngā tāngata ki te mau ki taua hoe rā, kia hoe whakamua haere ake nei. Nō reira, e tino kōrero. Me taku mahara ki a koe e, e Eruera, kone pe 17 pea o tau, i te wā i puta tērā wawata ōu ki tū atu i runga i te karere, ana, tutuki pai i a koe. Ana, ō kōrero katoa e, e Tima he, he rawe, a tae noa atu rā ki a koe e aroha, e tautoko ake nei i ngā kupu i ngā kōrero. Uh, I, i mua te whakakapinga, mā, mā Tima tonu e whakakapi ki te whakamoemiti tēnei o tātou hōtaka i te iwi, mai te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere. E tokorua ngā tangata i ia ia nōku, nōku ki te mihi ake, ka tika ana, ko tētehi ko Tamsin Pue. Uh, ko ia tētehi o ngā ringa manaaki i tēnei kaupapa. Ko ia te kaiwhakarite, ko ia te, uh, te wahine haereere ki te whakarite, ki te manaaki haere i ngā kai pāpāo me ngā kai tango whakaahua. Uh, ko ia tērā e uri nō Taranaki, nō Ngāti Marupū me ngā iwi maha. Uh, ko ia tērā e kaha tonu nei ki te arahi uh, i tēnei o ngā tira, uh, o eno ēnei o ngā kai, uh, o ēnei o, o te whānau, o uh, te reo o te uru, ko ia tērā ko Tamsin Pue. Uh, me te mea nei, ko Tīpene O'Brien, ko ia te kaiwhakahaere rangatira ake nei uh, o te Korimako o Taranaki, uh, nāna tonu i para te huarahi. Ahakoa e kore ai e kōrero pērā, ā, ko tāna ka whakahoki atu i te mihi ki te katoa, engari ā, ā, e tika ana kia whakaurua, ā, kia kōrerotia a Tīpene i konei, ā, ko ia tonu tērā te tangata nāna i para te huarahi mō tēnei kaupapa kia tū ai, ā, nāna tonu ngā mahi puku, ā, nāna tonu ngā mahi nunui i te tīmatanga tae noa mai ki tēnei wā e tū tonu nei a te reo o te uru. Oti anō, he kupu whakamutunga māku. E ngā kaiwhakarongo, e ngā kaituku kōrero, ā, pēnā kāre anō koe kia tuku kōrero ki te reo o te uru mai i ngā rohe o Rangitāne Manawatū, mai i ngā rohe o Wanganui, mai i ngā rohe rānei o Taranaki. Ana, nō koutou tēnei taonga. Ki te kōrero mō ō ā koutou kōrero me ō koutou whakaaro, e kore rawa tēnei kaupapa e rere. Nō reira, tēnā rawa atu koutou mai uta ki tai. Kupu whakamutunga māku, hei te 17 o Tīema, Hakihea, ā, 17, ā, kei te tū ko te kupu o te uru whakamutunga mō te tau 2021, ka hui ngātahi anō ēnei o ngā kai ā, pāpāho, ā, ēnei o ngā kaipūrongo, ā, ki te tuku kōrero, ā, koinei pea whakaaro, mihi Kirihimete, mihi tau hou, ērā mea katoa, te 17. Nō reira, koia tēnei ko Pupuke Te Wānanga, a te mihi ake nei ki a koutou katoa, kua hono mai ia te wiki. Oti anō e aku whanaunga, a karanga mai, Eruere Rerekura, Tima Hēmi, tanu atu rā ki a koe, a Te Aroha, ko tātou rā tēnei ko te whānau o te reo o te uru, ka tukuna atu ki a koe, ā, e Tima, kei a koe te kupu me te karakia whakamutunga. Kāti hei whakakōpani i tēnei wāhanga mō tātou i tēnei pō, ā, kia hoki anō ko te korōriatanga ki a Ihowa ngā mano. Nō reira, me inoi tātou. E Ihowa ngā mano e te Matua, te Tama, te Wairua Tapu me ngā anahera pono me te māngai. Tēnei mātou o koutou nei pononga te tuku atu ai ko ngā reo whakamoemiti me ngā whakawhetai anō ki runga ki a koe. Nāu nei i ārahi pai ai mātou i roto i ngā kōrero me ngā wānanga i tēnei ahiahi pō. Tukua tonu mai ra o manaakitanga maha ki runga ki a mātou e mahi nei ō mātou nei mahi i te rōnga atu o ngā rā. Tukua tonu mai ra ko au anehera pono hei ārahi arataki nei i a mātou kia kore rawa mātou e whara ki te hē i te kino i te mate rānei. Manaakitia tonu rātou e Ihoa, rātou e māuiui ana, rātou kua pāngia e te mate urutā, rātou kei roto i ngā hōhipera, rātou kei ō rātou kāinga. Tatū atu ki te hunga e noho ngoikore ana, e taimahana, otirā e pōkaikaha ana i tēnei wā. E Ihoa, whakamāmā, whakangāwari nei ko ngā huarahitanga kei muri i a rātou. Tukua tonu mai ra ō manaakitanga ki a rātou, te pani, te rawakore, te hunga noho pōhara, ngā pouaru, rātou ngā whānau e noho kore kāinga ana, otirā ko te hunga e noho kore kai ana i tēnei wā, kia tau hoki ō mana, tō māramatanga nui ki runga ki ngā mauhere, e mauheretia nei ki roto i ngā whare herehere, ngā tūroro hoki ki roto i ngā whare wairangi, ngā whare a tauiwi. Uhia mai te taro o tō hā kia piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga, kia tau hoki te rangimāriatanga ki runga ki ō rātou tinana, ki runga ki ō rātou nei wairua. Hui tahi mai anō ki ki ō mātou kuia, koroua, ki ō mātou nei mātua me ā mātou tamariki mokopuna, me ngā taonga wairua noho wairua mai nā ki roto i te kōpū o rātou nei whaea. Kaupare atu ai ko ngā tini rauhangatanga o te ao o te rēwera, kei whai wāhi mai ki runga ki a mātou me a mātou mahi tika katoa, ko koe tonu tēnā i hoa tā mātou pā kaha pā piringa e tino tata ana ki a mātou i ngā wā katoa. Nō reira e te māngai ngā anahera pono i te tokotoru tapu, kia whakaūngia mai mātou ki roto i tō koutou nei aroha noa, Paeretia anō ki mātou kia tau te rangimāriatanga i ngā wā katoa. Mā anō rā te māngai ki roto hei tautoko i nei tūmanakotanga katoa kia tūturu, kia tūturu, kia pūmau, āianei, ā ake nei, āe. Āe.